hasteo bulaima toklaima thagya subai sugruplaima thagya raba bagan tanma soklaima nukhung nok subailema cholaya kho takphano omhaikeno tini Tipramothani supporter ebakhe Tipramothani khorsa leader hinjaknai dynamic leader hinjaknai Poritos Debormani amotui bagan ebakhe anrosho bagan no sokjagoi rejakha belakino wan laijak pati mungo phaiyakenei fire service rok abono muthakha haifano rang morok 2 crores ni khoti ingkha ebakhe nosto ongkha nei sakha tei belakino kaplaijak dukho nanglaijak wanalaijak Poritos Debormani nukhungo abo baisi depend khai tongmani phiaba tini bo soksajagma bagui tini belakino bo khakhamjak tabsa khainai di boroni nokni amchoni lukroni khukti acha takhuk motini bagan khammani abo sabni bagan Omokai tini kaka kelayo Poritos ni bagan andros bagan. Hingkai hor hingkai yang lunga tongo ayang lama di kayang kawan saru ni para kai ayang to hor kai phekya hingkai ang hor no hingkai mane tini para ni borok no sahoka hingkai ko tini para ni borok fire service sahoka. Borok mane sabo sok abole ning saideman Abole borok saimiya sabo sok sogya. Ang masuk wan mane saime ata hingkai ang hor phaimono hingkai ang sahari kata. emne busirok somoyong na bo Abo tabuk je hor phaimani hingkai 2টা 2:30 mahai 2টা rok nai hingke tabuk norokle tabuk sabrok sokkana ni wansukui tong abole tabuk tamni sanai aw mokol bai tu nugya mokol bai nugya ba tangai hor phaima ken tayang wansa paran digen hor le phayu angkai chong manani khao chong manita kaleng kayang wansa parang ba ayang nino hor kai phaima bayang nino honai chong utang hambai takungno ke obochini borong gunang Poritos Debormani andros bagan haikeba omtui bagan be khamui thang ke yang te khei ko hor nangai phaika kebo saimea sabo hor phunangai rikha kai parani borok bo bahaino hor je